Сэргэ анала диэн сылгыны баайарга эрэ буолбатах, үс дойдуну холбуур Аал Луук Мас орто дойдунааҕы ойуулааһына буолар. Былыргы сэргэлэр улахан киэргэллэрэ суох, гынан баран тастара үс көнө хоруннаах аҥаардаммыт курдук көрүөххэ сөп. Кинилэр ытык суолталара үөһээҥҥи хору, үөһээ дойду айыыларын сылгыларын баайарга аналлаах, орто хору, орто дойду дьонун сылгыларыгар аналлаах, аллараа хору, аллараа дойду олохтоохторун аттарыгар аналлаах. Мин аатым Николаева Айыына, Үүнэр көлүөнэ театрыгар артысканнан үлэлиибин. Мин бэйэм аһаҕас этим суох эрээри ийэлээх бииргэ төрөөбүт эдьиийим аһаҕас эттээхтэр. Ол иһин уопсайынан ити мистика диэн, хара дьай, бу олоххо биһи бэйэбит эрэ буолбатах диэн кыра эрдэхпиттэн билэбин. Биһи бэйэбит эрэ дуу, бааллара дуу, уоҕа дуу диэн толкуйдаабат даҕаны этим. Кыра эрдэхпиттэн бааллар да бааллар диэн билэр этим гынан баран ону кытта олорорго сиэри-туому тутуһа сылдьарга кыра эрдэхпиттэн ийэм үөрэтэр этэ билэ тыаҕа хаһыаты оһохтооххун ханна эрэ бардаххына куруук сири аһата сылдьыахтааххын иҥин диэн дии бэйэм оттон ону-маны истээччим түһээччим иҥин түүлбэр иҥин киирээччилэр вот оннук курдук биирдэ Биир сайын мин где-то 14-тээхпин иҥин. Онно эбээм бииргэ төрөөбүт балтыта суох буолбута. Онно суох буолбутун кэнниттэн биһигини кыра оҕолор диэн наһаа чугаһаппаттар этэ. Оннук бээлэрэ быраһаайдаспыттара, бээлэрэ кистээбиттэрэ дьонум. Онтон кистээбиттэрин кэннэ, ну ол хаҕана атырдьах ыйым бүтүүтэ этэ. Ону ол хаҕана бииргэ төрөөбүт убайым балыктыы барааччы. Киэһэ аайы балыктыы барар, уонна сарсыарда кэлэр. Онтон биирдэ биир күн ол уже кистээбиттэрин кэнниттэн убайым эмиэ балыктыы барда киэһэ 10 чааска. Онно дьонум бары оҥостон сыттылар. Уже дьиэбитигэр ким да суох, мин бүтэһик эмиэ оҥостон сыттым. Онтон 12 ааһыыта били ноутбукпар киинэ көрдьүүһүттым. Онно эмискэ күүлэ аана тыаһаата бастаан. Бдыж гынна. Онто аан тыаһа тыаһаата. Бдыж гынна. Уонна киирэн баран били хэбиэскэй рукомойникка пырым пырым гына гына илиитин уунна. Пырым пырым гына гына. Ону хай убайым туттаах эрдэ кэллэй дии санаатым. Икки эрэ чаас балыктаан кэллэ буоллаҕа дии. Онон дэлби соһуйдум. Хата хадаҕай дии-дии наушникпын кэтэн баран киинэбин холбоо истим. Онтон сарсыарда туран убайбар эттим. Хайа бээһэ туттаах эрдэ кэллин диибин. Хайдах уолаата диэтэ. Ото 12 ааһыыта уже кэлбитин диибин. Ону һоох, сарсыарда алтаҕа кэлбитим диир. Вообще наанырыктык этим тымныйаалла, хайта-хайдаҕай диибин. Дьонум бары вроде ыһыппыттара. Ону өссө ыйыттым. Һоох, ким даҕаны сылдьыбатах, бары уже утуйа ыһыппыттар. Дьиэбит буоллаҕына хатанан турар, ону убайым эрэ арыйан киирэр. Онтон тетялаахпар кэпсээтим. Тетялааҕым сэттиэ олороллор этэ. Онно ону кэпсээбиппэр эттилэр. Биһиэхэ ол же түүн обогреватель холбонон кэлбит этэ диэтилэр. Киэһэ утуйалларын хаҕана холбууллар эбит обогреватели уонна бile хос сылыйбытын кэннэ араараллар эбит түүнү быһа үлэлии турбатын диэн. Аны хаатыр иккиэлэр тетям уонна эдьиийим иккиэн арааран баран утуйбуттар точно. Онтон сарсыарда турбуттара обогревателлара үлэлии турар эбит. Ону тетям өссө эдьиийбин кыыһырбыт үһү. Хайдах түүннэри обогреватель холбуу гыныгын диэн. Ону мин холбообутаҕым дии сатыыр үһү. Онтон ол мин кэпсээбиппин кэнниттэн туох диэн быһаарбыппыт. Ол эбээм балтыта бүтэһигин аймахтарын кэрийэн барбыт баалаах диэн буолбута. Вот өссө кимиэхэ-кимиэхэ сылдьыбыттарын билбэппит. Просто ыйыталаспатахпыт баар туох эмэ буолбута буолуо эмиэ. Онтон ол эбээм балтыта чордон хонуга да буола илигинэ аны эбээм бараахтаата. Уже балаҕан ыйын бүтүүтэ этэ, уже хаардаан иҥин эрэр этэ. Онно эбээм буолан чэ онно уже быраһайдаһыыга иҥин сырыттым. Онон баран кистииргэ сылдьыбатаҕым. Ону дьонум бэйэлэрэ баран кистээтилэр. Онтон ол кэнниттэн Түһээтэхпинэ түүлбэр кэллэ. Түһээтэхпинэ кулуупка сылдьабын, дэриэбинэбит кулуубугар. Ону көрдөхпүнэ эбээм хааман иһэр. Ону хайа эбээ суох буолбута буотахтаайын дии саныыбын. Онтон хатах эрэ кыратык куттанан ыллым. Онтон кулуупка киирэн кэллэ. Онно көрөбүн бэргэһэлээх, сонноох, оннук былааттаах уонна этэрбэстээх уонна үтүлүктээх. Онно этэр чуу дэлби тоҥнум диир. Аны хаалыбыраабыт. Дэлби тоҥнум, атаҕым дэлби тоҥно диир, атаҕым дэлби тоҥно диир. Ону ой хата-хата диибин киирэн зрительнай залга илтим. Онно илиититтэн үтүлүгүн устан илиитин ириэрэ сатыыбын. Гынан олох тыбыс тымныы илиилээх. Олох ирэн испэт, ириэрэ сатыыбын, үрэ-үрэ, оннук тыыта-тыыта. Олох ирбэт. Чэ оннук түһээтим, онтон Сарсыарда туран ийэбэр кэпсээтим. Эбээни түһээтим, атаҕым уонна илиитэ дэлби тоҥмут этэ диэтим. Онно ийэм «Оо, дьэ эппитим дии» диэтэ. Наһаа хатах эрэ реакциялаата олох. Эппитим, этэ сатаабытым. Ол инник гына уохтаахтар этэ эҥин диэтэ. Ону хайа туох буолла диэтим. Онно мин ийэм ийэтэ буолбатах буол, аҕам ийэтэ. Мин ийэм кийиит кинилэргэ. Ону оҕолоро туох диэбиттэр үһү. Бу ийэбит кэриэс тылын эппитэ, олох бу хайыҥҥы этэрбэһинэн миигин кистээрин диэбитэ диэннэр, хайыҥҥы этэрбэстээх кистээбиттэр. Уонна үтүлүк булбаккалар туох эрэ чараас баҕайы үтүлүк кэтэрдэн ыыппыттар үһү. Вот. Ону мин билбэппин даҕаны буо. Ол анараа дойдуга айанныыр киһи тугу таҥныахтааҕын да билбэппин холобура. Вот онно оннук эбээм барахсан ол түүлбэр кэлэн этээхтээбит. Ону оннук эппиппин кэнниттэн уже халыҥ атах таҥаһын, халыҥ үтүлүк кэтэрдэн ыыппыттар этэ. Вот инник курдук истэн онно түһээн турардаахпын. Аны чуучулаатан баран студенныы сырыттахпына кэргэммин кытта биир дьиэҕэ олорбуппут һэ. Аны ол дьиэҕэ олорон эрэ күн аайы баттатар буоллум. Олох күн аайы и так уруккуттан баттатааччым һэп гынан баран ол дьиэҕэ олох күн аайы баттатар этим. Даже маннык идэлэммиппит. Бастаан мин утуйабын, баттатабын, кэргэним уһугуннарар, баттатабын, кэргэним уһугуннарар, уһугуннарар, уһугуннарар. Онтон дьэ үчүгэйдик утуйбуппун кэннэ биирдэ бэйэтэ утуйар. Оннук идэлэниэхпитигэр диэри оннук баттатар этим. Күн аайы олох тыыным хааттарар, туохтар эрэ кэлэллэр, иҥин араас харамайдар олох ынырык хордообуттара һэ. Онтон ол дьиэҕэ өссө оннук-маннык туран эрэ охтон түһэллэр иҥин этэ. Туох эрэ маллар, туалетнай кумааҕы иһин холобура. Остуолга туран эрэ сиргэ түһэр этэ. Хайда-хайдаҕа диэн наһаа аахайбат этим. Онтон биирдэ күнүс утуйа аттахпына Соҕотохпун дьиэҕэ күнүс утуйа аттахпына маннык кыра хос баар этэ. Ол кыра хоско ноутбук турара. Ол онно эмискэ ноутбук клавиатурата тыаһаата, жестко тыаһыыр. Өссө мышканы баттыыр. Гына-гына шаққысса баттыыр. Ону уһуктан кэллим аны хайа туттаах Алеша ноутбуктаата дии кыыһырабын өссө. Ол дьиҥ маннык баттыыр. Ону туоллаххайай диибин. Ону аһаатар уум быыһынан били кэргэним суох бэйэм соҕотохпун диэн үчүгэйдик өйдөөбөтүм даҕаны. Онтон ол тыаһыы турдаҕына кыыһыра-кыыһыра утуйа сатыырдахпына эмискэ аан тыаһаата. Хырш, хырш гынна. Уонна кэргэним киирэн кэллэ. Уонна ол клавиатура тыаһа сүтэ хаалла. Ону хайа эн ноутбуктаабатын да диэтим. Оо, хаҥырды кэллим бытта диэтэ. Ото инньэ ноутбук тыаһаата диибин. Хатах болоон диир. Итэҕэйбэтэ. Онтон хата хайдаҕай диибин. Ол түүл да буолбатах бу дьиҥнэрэ. Онто алтаан уһугуннаҕым диэ. Онтон чонно наһаа эмиэ аахайбатаҕым. Онтон уже ити дьиэттэн көһөн баран билбитим. Оказывается, колледж культуры урукку общагата эбит. Ону колледж культуры урукку общагатыгар туох эрэ иччилээх, туох эрэ баар диэн кыра эрдэхпиттэн истэр этим. Тоҕо диэтэр эдьиийим бииргэ төрөөбүт эдьиийим студеннык дьон ол общагаҕа олорбут этэ. Онно ол общагаҕа олорон этэ арыллан киирэн барбыт этэ. Онно иҥҥин араас оннук-маннык харамайдар барытын көрөр эбит ити общагаҕа. Олох халаппыттара диир вообще иирэ аспытым дии-дии кэпсиир этэ. Кыра эрдэхпиттэн мин ол хас саастаахпар Түөрт иҥин, үс иҥин саастаахпар студенныы барбыта. Онно ол биэс саастаахпар иһин наар кэпсээччи. Туох эрэ утуйа аттахпына түүнүн уугуннахпына эмээхсин олорор буолар диир ороммор. Эмээхсин олорор буолар. Эбэтэр биирдэ оннук олорон эрэ маннык суорҕаммыттан аанырдык таппыта игин дии-дии. Игин араас ону-маны кэпсиир этэ гынан баран наһаа кыра буоламмын үчүгэйдик өйдөөбөт эбиппин. Гынан баран ол общага олох абааһылаах диэн билэр этим. Уонна ол онно оказывается олороммун кырдьык инник истибит эбиппин оказывается. Аны уже улаатан баран, студеннаан бүтэн, уже үлэһит буолан бараммын, биирдэ биир улууска үлэлии барбытым хайынан лааҕырга. Онно хайыҥҥы бириэмэҕэ. Хайын атырдьах ыйа этэ. Онтон үлэбит бүттэ, оҕолор бары тарҕастылар, онтон куораттан массыынабыт кэлэрин күүтэ таарыйа походтуу бардыбыт. Ол үлэһиттэр буоламмыт. Икки кыыс, үс кыыс, икки уол уонна биир сопровождающай олохтоох дьээдьэ. Ол походтуур сирбитигэр. Ол походтуур сирбитигэр илдьэ барда гынан баран наһаа ыраах буолан хонон ааһабыт. Онтон хаача айаммытыгар туруннубут. Ары көркүнүү быһа айаннааммыт хойуут биир үүтээҥҥэ кэллибит. Үүтээн хатта эрэ ынырык кутталаах баайда хабыс хараҥа иһигэр туох да уот игин суох буоллаҕа дии. Өссө эбиитин хатта эрэ оннук сир анныгар турар үүтээн этэ. Хаттах эрэ сирэ хаһыллан оҥоһуллубут үүтээн да хайдах да ону маамачкин аанырдык куттаммытым. Ону киириэхпин иҥин баҕарбатаҕым. Ону ол олохтоох киһи эттэ: «Ээ, куттаныман, кэлин тутуллубут үүтээн. Мин тутуспутум бу үүтээни эйигин» диэтэ. Олох бу үүтээн тутулларыгар мин сылдьыспытым иһин диэтэ. Ону чэ хорошо диэммит сиэри-туому тутуһан наһаа айдаарбакка хайаабакка үүтээммитин аһаттыбыт. Аһатан бараммыт чэ утуйдубут бары. Онтон утуйа сыттахпытына түүнүн эмискэ баттатан киирэн бардым. Обычно бile утуйаары сытан баттатааччым. Онтон бу ырыыга буоллаҕына уже хэттис түүлбүн көрө сытаммын баттатан киирэн бардым. Аалык наһаанырыктык барда оннук илдьэ бараалар хайда эрэ баттатахха. Оннук барааллым. Гынан баран харахпын аспаппын, куттанабын. Бу кэлин баттатарбар уже баттаттахпына харахпын хаһан да аспаппын диэн бэйэм туохтаахпын правилалаахпын диэбит курдук. Тоҕо диэтэр оннуктары-манныктары наһаа көрөөччүм. Вот ол иһин онно эмиэ баттатарбар харахпын аспакка оһох үлтү иһимэн баран сыттым. Онно туох эрэ хаамар. Тук гына хаамар. Уонна мин диэки кэлэн эттэ: «Хайа, утуйаҕай сытаҕыт дуу?» диэн оҕонньор куолаһа. «Утуйаҕай сытаҕыт дуу? Үс кыыс, үс эр киһи» дии-дии ааҕар өссө. Онтон кулгаахпар кэлэн эттэ: «Чуп-чугас манна кэллэ. Хараххын аһый уонна кэннин диэки көр» диэтэ. Пам кутталбыттан уһуктан кэллим. Обычно төһө да куттанарбын хатаан уһуктан иһээччим уоҕа. Өр эрэйдэнэ-эрэйдэнэ хатааччым. Гынан баран бу ырыыга уһуктуохпар диэри куттаммытым. Наанырык вообще кулгаахпар кэлэн эппитэ. Онно буоллаҕына уһуктан бараммын бириэмэни көрбүтүм түүн үс чаас. Таачча хабыс хараҥа им балай олох. Хаатар атырдьах ыйым бүтүүтэ бу уже. Онтон дьонум барыта утуйа сытар. Уонна түүнү быһа утуйбатаҕым куттанаммын эмиэ кэлиэҕэ диэн. Онтон сарсыарда алтаҕа диэри олордум соҕотох. Бары утуйа сыталлар онтон уһуктааттарын кытта эттим сразу. Бу баттатаммын туох эрэ кэлэн уонна кулгаахпар хаҥырда диибин. Ону түргэн-түргэнник хомунан бараммыт ча дальше айаннаабыппыт. Онтон төттөрү кэлэрбитигэр уже хоммоккобут кэлбиппит. Күнү быһа айаннааммыт. Онтон ити кэннэ ровно үс күнүнэн илиибин тоһуттум. Наанырыктык кып-кыратык охтон баран илиибин наанырыктык тоһуппутум. Онтон хаатыр бу куораттыыр массыынабыт хубу кэлэр күнүгэр. Аха. Кэлэр гынан баран өссө да кэлэ илик этэ. Онтон тоһуппуппун кэнниттэн улуус киинигэр балыыһаҕа бардыбыт. Тоҕо диэтэр ол дэриэбинэҕэ үлэлии сылдьабыппыт. Онно үчүгэй балыыһа суох этэ. Ону киинигэр айанныырбытыгар айаннаан иһэммит эмискэ массыынабыт көлүөһэтэ тэстэ аалла. Тэстэн хаалла. Ону үрдэрэ-үрдэрэбит айаннаатыбыт. Барарбытыгар уонна кэлэрбитигэр. Аҕыйах мүнүүтэ айанныыбыт, көлүөһэбит тыына таххаалар, ону үрдэрэбит тахсан. Ото үрдэрэллэр, мин олоробун бу. Тостубут илиилээх. Ону наһаа ынырыктык оннук үчүгэй баайы массыынабыт көлүөһэтэ тэстэн хаалла. Онтон куораттыыр массыынабыт үчүгэй баайдык куораттан айаннаан кэлбит. Онтон куоракка айанныырбытыгар Хаста да алдьанна. Интэ алдьанар, онто алдьанар, көлүөһэтэ алдьанар, аны паромҥа хойутуубут, иккис паромҥа хойутуубут. Уонна уопсайа ол улуустан төрдөн чааһыга айаннаан кэлбиппит, наһаа көрүтэ. Онтон кэлээт балыыһаҕа киирбитим. Ол илиибин эпэрээссийэлэтэ. Онтон балыыһаҕа киирэн баран, аны именно мин бу хаҥас илиим материала суох. Тимир кэтэрдээрилэр. Уҥа эрэ илии хаалан хаалбыт, хаҥас илии материала бүтэн хаалбыт. Атын куоракка эрийэ-эрийэлэр заказтыы сатыыллар. Суох биһиэхэ суох дииллэр. Онно суох, онно суох. Онтон чэ уонча күнү быһа күүппүтүм ол материалы. Уонча күнү быһа мээнэ ыһыппытым. Аны балыыһаҕа киириэхпиттэн, бастакы дьэ күммүттэн хатаан утуйбат да, хатаан аһаабат да буолан хаалбытым. Утуйа сатыыбын, ох, сүрэҕим баша маннык тук-тук-тук-тук тоҕо эрэ утуйан истэхпинэ маннык саханырыктык тэбэн киирэн барар. Хатаан утуйбаппын. Аны аһы ас эмиэ тоҕо эрэ киирбэт. Олох Паша олох маннык ынырык бэйэм бэйэбэр буолбакка курдук хаттаары ынырык куһаҕан состояниеҕа киирэн хаалан баран сылдьыбытым. Вот онтон чэ эпэрээссийэлээтилэр гынан баран эпэрээссийэм эмиэ соччото суох ааста. Илиини эпэрээссийэлииргэ манна моонньуга укуоллууллар эбит. Моонньуга укуоллааннар ньиэрбэбин була сатаатылар, илиим ньиэрбэтин гынан баран үчүгэйдик булларбатылар. Аны моонньубар уколаабыт буоланнар күөмэйим олорон хаалла. Ону быспыттарыгар аһыйа түстэ. Ыһаччаар диэн этэ сатыыбын. Ыһаччаар диэн хаһытыга сатыыбын. Онно хатаан таххабат күөмэйим. Онтон хата иһиттилэр. Оо, туох эрэ диир, туох эрэ диир диилэр, аймана түстүлэр. Онно манна периферичкалаах этим хата. Ол онно туох эрэ маҕан снотворнай ду туох ду уколлаатылар. Онно чай араҕыстым. Онтон уһуктубутум туох эрэ тыас-уус бөҕөтө буу гына гыналар тугу эрэ маннык буолта кэтэрдэллэр быһыылаах буу гына гыналар эмиэ кыаччар диибин эмиэ уһугунна уһугунна диэтилэр оннук таки оннук тугу эрэ эрбээтилэр хайаатылар тиктилэр ону барытын чувствуйдуу уһуттум онтон ча айка кэбистиэн баран эпэрээссийэлэнэн баран хассыҥҥы күнүгэр балаһаттан таххан баран хааллым Тоҕо диэтэр утуйбакка, аһаабакка сылдьан олох наһаа состояние этэ. Онтон дьиэбэр таххан баран, дьэ, наконец-то утуйар буоллум гынан баран аны баттатабын. Күнүс утуйдахпына баттатабын, түүн утуйдахпына баттатабын. Онтон оннук хас да күн оннук баттатан-баттатан баран биирдэ утуйарбар оннук утуйдум. Илиибин өрө көтөҕөн баран. Ону утуйан истэхпинэ эмиэ баттаттахпына кэннибиттэн оронум кэнниттэн туох эрэ тардар. Тынырык каайдык тардар гынан баран хэрэнэн тардар. Ону уһугуннум. Ой, мамочки диигин илиибин түһэрэн бараммын чэ дальше утуйдум. Онтон хассыҥҥы күнүгэр эмиэ оннук утуйа сыттахпына эмиэ тардар туох эрэ. Наанырдык маннык илиибиттэн тардар. Ону баам уһукта-уһуктабын төттөрү баттатан иһэбин. Ону Паша уже настырно тардар быһырыыга. Тардар илиибиттэн, аны баттахпыттан тардар. Конкретно оронум кэнниттэн маннык тардар. Онтон ол аҕана эдьиийдээхпэр олорор этим. Аны сарсыарда туран баран эдьиийбэр эттим. Пожалуйста, оронум аннын көрөҕүн да, бile эдьиийим ааҕа ситтээх диэбитим диэ. Гынан баран ол кэмҥэ хайдах эрэ баҕардаҕына аһабыллар, баҕардаҕына арыллар буолан хаалбыта. Оннук чэ эдьиийбин көрдөстүм, оронум анныгар точно туох эрэ баар диибин. Точно туох эрэ баар, баста көр диэтим. Чэ уонна күнүс по делам бардым, онто киэһэ кэлэн бараммын эдьиийбиттэн ыйыттым, хайа диибин. Ыраастаатым диэтэ. Туох баар эбитий диибин. Онно арыллыбыппар иҥин араас харамай барыта баар диэтэ. Тоҕо диэтэр ол балыыһаҕа киирэрбэр эдьиийим басса сылдьыбыта, онно балыыһаҕа оннук-маннык барыта баар этэ диэт вообще кишит диэбитэ харамайдарынан. Онно все-таки батыһан кэлбиттэр эбит диэтэ. Тоҕо диэтэр ити кэмҥэ оҕолоро эмиэ куттанар буолан хаалбыттар үһү. Мама туох эрэ күлүк баар баҕаста, мама куттанабыт дии-диилэр этэллэр үһү. Вот, ону кычык олору үүрдүм диэтэ. Онтон оронум анныгар туох баарый диэтим. Оронум оронун аннын көрбүппэр хаччаччы хатан хаалбыт оҕонньор сытар диэтэ. Этим наанактык тымныйда. Мамочка хайдах дальше утуйабыный игин диэтим. Аны аа ох куттаныма үүрдүм диэтэ. Хаба тардаммын күүспүнэн үүрдүм диэтэ. Оттон ол хайдах буоларын хайдах оннук үүрэрин иҥин илэ харахпынан көрбөтөҕүм. Гынан баран ити кэнниттэн дьиҥ үчүгэйдик утуйар буолбутум. Гынан баран ол саҕана балыыһаттан батыһан кэлбит дии санаабытым. Онтон бу кэлин толкуйдаабытым, оказывается, били үүтээҥҥэ хонорбутугар Туох эрэ муна сылдьыбыт үөр дуу, туох дуу ыстан хаалбыт, олоссон хаалбыт эбит. Уонна ол онто ылата конкретно черная полоса аҕаламмыта буоллаҕа дии. Ол илиибин тоһутабын, массыыналар алдьаналлар, эпэрээссийэм табыллан испэт. Ол баттатабын, онтон дьэ бэйэм дьиэбин булбуппар, бэйэм ороммун булбуппар, ол дьэ оронун булла диэн оронум анныгар хаттах эрэ маннык киирэн хаалбыт эбит. Вот, ол иһиттэн кырдьык инник туох эрэ баар. Ол кэнниттэн онно-манна хонорбун иһин олох сөбүлээбэппин. Тем более тыаҕа. Потому что тыаҕа иҥин араас инник муммут үөрдэр иҥин сылдьаллар буоллаҕа дии. Оннук үүтээннэр даҕаны, атын дьиэлэр даҕаны, атын энергетикалаахтар, атын иччилээхтэр. Олор эйиэхэ хайдах дьайаллара биллибэт буоллаҕа дии. Вот, ол иһиттэн кырдьык инник баар эбит диэхпин баҕарабын. Дьиҥнэрэ инник үүтээн, үүтээни, балаҕаннары аһата сылдьыахха наада диэн эмиэ кыра эрдэхпиттэн билэбин. Тоҕо диэтэр, мин төрөөбүт дэриэбинэбэр биир алааска биир балаҕан баар этэ. Аны кыра эрдэхпититтэн ити балаҕантан олох тэйэ сылдьын диэн наар этээччилэр. Учууталларбыт даҕаны, төрөппүттэрбит даҕаны ити диэки көрүмэн даҕаны диэччилэр. Ити балаҕан диэки олох көрүмэн, ити диэки барыман, тем более иһигэр кииримэн, тем более үрдүгэр таххаман диэбит курдук. Ону биирдэ ол алааска бииргэ төрөөбүт убайдааҕым походтуу бардылар одноклассниктарын кытта. Гынан баран уже ыччаттар этэ. Онно походтуу баран баран били олорор мас ылаарылар, ол балаҕантан ылбыттар мастары. Ол балаҕантан ыланнар маннык били бэрэбинэлэри, бэрэбинэлэри ыланнар олорбуттар, олоппос оҥостубуттар, там походтаабыттар, онтон бүтэн бараннар төттөрү уурбатахтар. Уонна дьиэлэригэр кэлэн баран убайым түүнү быһа баттаппыт үһү. Түүнү быһа наар ол балаҕаны түһүүр үһү. Баттатан-баттатан сарсыарда ынырык эрдэ туран одноклассниктарыгар эппит этэ. Түүнү баһатаан утуйбатым диэбит. Онно одноклассниктара бары баттаппыттара ол же түүн. Бары түһээбиттэр ити балаҕаны. Онно сарсыарда бары хомунаннар ол алааска бараннар ол бэрэбинэлэри төттөрү балаҕаҥҥа ууран, бырастыы көрдөһөн, аһатан төттөрү дьиэлээбиттэр уонна ол кэнниттэн дьэ үчүгэйдик утуйар буолбуттар. Онтон аны оскуолаҕа сылдьан аны оскуола оҕолоро буолан походтуу бардыбыт. Аны походтуу барарбытыгар биир оҕо аны эмискэ ол балаҕан үрдүгэр сылдьар. Паша бып-былыргы балаҕан. Уже уруккуттан турар балаҕан буоллаҕа дии. Ону хатах буолааный диэн бары наанырыктык соһуйдубут. Аньыы даҕаны диэн учууталлар түһэрэ сатыыллар. Түс диэн бары этэ сатыыбыт. Һоох ол оҕобут кииргии-кииргии баша маннык атаҕынан эттээн киирэн барда ол балаҕаны. Атаҕынан эттии-эттии ойуоккалыы-ойуоккалыы сырытта балаҕан үрдүгэр. Аньыы даҕаны диэн наанырыктык бары соһуйан хааллыбыт. Чэ онтон учууталлар бараннар уоскутаннар хайдах эрэ ол оҕону түһэрдилэр. Онтон аҕыйах күнүнэн ол оҕо дьиэтин таһыгар онньуу сылдьан күрүөттэн ыстанан атаҕын үс сиринэн тоһуппут. Биир атаҕын үс сиринэн тоһуппут. В конце концов ол атаҕа сыыһа оспута даже. Ол балаҕаҥҥа ойуоккалаабытыттан һылтаан диэн чэ оннук дэриэбинэ киһитэ бары өссө буһа эрэхичийэр буолбуппут ол балаҕантан. Аны ийэм кэпсээннэригэр киирдэххэ, ийэм оттон миигин харыстаан наһаа дьиҥнэри кэпсээбэт буола сатыыр. Гынан баран бэйэм интириэһиргээн ыйытааччым. Ону хаамай куттала суохтары диэн кэпсээччи миэхэ. Ону кыра эрдэҕинэ били былыр хайылар дии детсадка нэдиэлэни нэдиэлэнэн хааллараллар дии детсадка. Оннук детсадка сылдьар эбит. Ону биирдэ хабыс саҥа детсад тутуллубут. Онно оҕолор бары кэлбиттэр. Ону ийэм где-то биэс иҥин эрэ саастаах эбит. Ону киэһэ утуйаары сыттахтарына воспитателлар бары ханна эрэ баран хаалбыттар, ханна эрэ бүтэн хаалбыттар. Ону Ийэм иһиттэҕинэ оҕолор бары маннык түннүккэ тураллар үһү. Уонна «Уай, эрэйдээх, тоҥмут быһыылаах» эҥин дии-диилэр. Ынырык хаҥа бөҕөтө үһү. Уай, отоммутаҕай дии-диилэр. Ону ийэм тиийэн көрбүтүгэр түннүк анныгар кып-кыра руостаах, маннык барыта түү, уппулахан харахтаах, маннык тоҥо уонна хонноох өһөссө. Оннук тоҥо аҕай турар уонна ол түннүккэ оҕолору көрөн баран турар үһү. Дэлби халыбырыыр үһү. Уонна атаҕын маннык тэпсэнниир үһү. Ону оҕолор эмискэ эппиттэр, көрөн-көрөн уппулахан атахтаах эҥин дииллэр үһү. Ону маамам ол атаҕын көрбүтүгэр кырдьык уппулахан атахтаах уонна атаҕа ыһыгынньах үһү. Тоҕо атах таҥаһа эҥин суох. Оннук тэпсэннии-тэпсэннии турар. Онтон эмискэ баспытаатал тиийэн кэлбит. Хайа буотуйбакка хайыһа баран ороҥҥутугар хатан эҥин диэбиттэр. Оҕолор бары сүүрэн хаалбыттар. Онтон оронноругар тиийэн хаппыттарыгар ийэм хаатар ровно түннүк анныгар ыһытар эбит. Ону куттана-куттана утуйа атыыһыттаҕына эмискэ дугун гына тыаһаабыт. Ону түннүк диэки өҥөйөн көрбүтүгэр туох эрэ маннык хап-хара күлүк турар үһү. Маннык гынан баран турар үһү. Ийэм наанырыктык куттаммыт, уорҕанын анныгар киирэн хаалбыт. Ону дэлби итиргии-итиргии чабарда ини диэн маннык уорҕаныттан таххан көрбүтэ турар үһү олох. Ону көрөр үһү, ону соседнай ороҥҥо сытар оҕо эмиэ көрөр үһү. Мамочки диэн оннук уорҕан анныгар төттөрү киирэн хаалан таки оннук утуйан хаалбыт. Онтон сарсыарда туран сразу ол суолларын көрө барбыт. Ону ол түннүк анныгар көрбүтэ туох да суох хаар хаарынан сытар, кыһын тыбыс тымныыба. Онтон ол аны ол кыра тугу эрэ көрбүт суолларын эмиэ баран көрө сатаабыттара туох да суох ыппыраас хаар сытар үһү. Биирдэ преподавательбыт уже парабыт бүппүтүн кэнниттэн преподавательбытын кытта эминник абааһылаах кэпсэтиэххэ иннин буолла. Оннук кэпсэтэ олордохпутуна ол преподавательбыт кэпсээтэ. Биирдэ даачаҕа ну, табаарыстарбытын кытта эмиэ шашлыктыы бардыбыт, онтон ол даачаҕа хоно хааллыбыт. Ону утуйаары ыттахпытына ким эрэ көрөн баран турарын чувствуйдуубун диир. Туох эрэ көрөн баран турар диир. Ону хата хайдаҕай диэммин харахпын арыйбытым туох эрэ кып-кыра маннык барыта түү эмиэ уппулахан атахтаах, уппулахан харахтаах көрөн баран турар диир. Араас ол ийэм кэпсээнин санаан кэллим. Ону ой мин ийэм эмиэ инник тугу эрэ көрбүт этэ диэтим. Соһуйдубут аҕай. Онтон туох эрэ домовой быһыылаах бу санаатахпына. Домовой да туох да. Онтон ийэм уже улаатан баран дэриэбинэбитигэр бэйэтин космофизикпын диэн ааттанар туох эрэ киһи кэлбит. Ону маннык тимирдэрдээх. Ону оннук били хара дьай ханан сылдьарын, оҕун көрөр үһү. Ону дэриэбинэбэр оннук сылдьан көрбүт. Ону ровно ол ийэм сылдьыбыт детсадын аттынан абааһылар суоллара барар үһү. Ханан эрэ манна оскуола диэкинэн кэлэн күөл диэки барар үһү. Ону күөл диэки баран уулуур сирдэрэ дуу, суоллара дуу хайдах дуу диэн этэр ийэм. Аны ол космофизигы ол детсадка арыттаҕына ол ааһан эрэр харамайдар ол детсады өҥөйөн ааспыттар быһалаах диир. Онтон ол киһини ийэм дьиэбитигэр ыҥырбыт. Тоҕо диэтэр дьиэбитигэр эмиэ тугу эрэ көрөр эбит ийэм арба. Ону ол космофизик хайаабыт кэлэн эмиэ көрбүт. Онно кыдьык омуоххатыгар портал баар эбит диэбит. Омуохха онно манна залга мээнэ көннөрү иһиргэ портал баар эбит, ону хаптым диэбит. Ону ийэм тоҕо ол дьиэбитигэр ыҥырбытый диэтэххэ, биирдэ утуйа киэһэ утуйаары аттахтарына убайбын кытта убайым кыра буоланнар биир ороҥҥо утуйаллар эбит. Ону киэһэ ону утуйа сатыыһыттаҕына хабыс хараҥа гынан баран им балай буолбатах. Ону хараҥаҕа эмискэ туох эрэ тыаһыыр үһү. Ону маннык арыйан көрбүтэ туох эрэ маннык сыыллан иһэр үһү хап-хара ийэм диэки. Ону ийэм хата-хайдаҕай диэн маннык кыратык өндөс гыммыт. Ону өндөс гыммытыгар ол маннык сыыллан иһэн. Хир анныгар киирэн хаалбыт үһү. Онтон ону ийэм куттанан хайа улахан оҕом сылдьар дуу хайдах дуу диэн ыҥырар үһү эдьиийбин. Лүүсээ диэбит. Ол аата утуйа сыппат буоллаҕа дии. Лүүсээ диир. Ону убайым истэн эмиэ Лүүсээ дэнэр үһү. Ол аата эмиэ барытын истэ сытар буоллаҕа дии убайым эмиэ. Онтон эдьиийим тохто диэбэтэх үһү. Чэ утуйбут быһалаах. Онтон чэ хайдах хайдаҕай диэн салҕыы утуйаары сыттахтарына эмискэ орон кэнниттэн ийэбин маннык туох эрэ тарбыыр үһү баттаҕын. Оннук гына даҕаны ону убайым тыытар дии санаабыт. Ону Владик илиигин ылара диэбит. Ону суох мин тыыппаппын ээ диэбит. Ону отун баттахпын тыытаатаҕым буотах да илиигин көрдөр оччоҕо диэбит. Ону мин илиим бу баар диэн көрдөрбүт. Ону ол илиитин көрдөрбүтүгэр оннук тарбыыһытын эмискэ ылан биспит илиитин. Вот ол кэнниттэн ити космофизика ыҥырбыт этэ арба. Вот инник буолан турардаах. Оттон саха итэҕэлигэр даҕаны иччилэр иҥин диэннэр бааллар дии, ити үөр иҥин диэн. Ити ото барыта кырдьык диэхпин баҕарабын. Гынан баран ону кытта олорору аһатыахха наада, үөрэниэххэ наада диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон ким эрэ холобура олох ону истибэт, олох көрбөт, ким эрэ аһаҕас эттээх дьон куруук оннук истэ, көрө сылдьаллар. Гынан баран сиэри-туому тутуһа сылдьыахха наада дии саныыбын диэн этиэхпин баҕарабын. Ханна да тиийдэргит, ханна да бардаргыт, куруук дьиэни да кытта, айылҕаны да кытта кэпсэтэ сылдьан, куруук аһата сылдьан, ыраах айанныыр буоллаххытына, ханна эрэ хаһааҥҥа сиргэ хоно барар буоллаххытына, куруук инньэк сиэри-туому тутуһа сылдьыахха наада диэхпин баҕарабын. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин аҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Сайын Эбээлэххэ сылдьар этибит. Онно оҕолор мустан араас түбэлтэни кэпсэтэрбит үгэс этэ. Абааһылар мунньахтыыр күннэригэр айаннаабат этибит. Ол күн айдаан буолуо, кыһалҕа тиксиэ диэн сэрэнэрбит. Биирдэ ол күннэр бүппүтүн кэннэ айаннаатыбыт. Үөрдүбүт, көттүбүт. Алааһынан тыанын хатаһалыы ырыттыбыт. Айаннаан иһэн биир таһаарыыга тохтоон турдахпытына, инники барбыт дьоммут тохтоон туралларын көрдүбүт. Кэлин кэлэн истибиппэр, кинилэр эмиэ эрэйэн тохтообуттар. Ким да ыксаабатах, көннөрү тохтообут курдук. Ол гынан баран, биһиэхэ кэлэн баран, кыргыттартан биирдэрэ «Иһиттигит дуо?» диэтэ. Эрэйэ кутталтан ыраас. Биһиги тугу да истибэтибит, хардаатыбыт. Ол эрээри ис сүрэхпитигэр киирбит курдук буоллубут. Чэ, айанныы иликпит, бардыбыт. Айаннаан иһэн инники барбыт доҕотторбутугар тиийэн тиксибит. Кинилэр эмиэ тохтоон тураллар. Тоҕо тохтоотугут? диэн ыйыттахпытына, кинилэр кыыс часкыйарын иһиттибит диэтилэр. Дьэ, мантан кэнники бары куттаммыппытынан дьиэлээтибит. Кэлин санаатахпытына, абааһылар күннэрэ бүтэ илик эрдэҕинэ, айдаараммыт, сэрэтийбит курдук буолбута быһыылаах дии санаатыбыт.